Nk'uko mwama mubivuga, umugambwe CNDD-FDD niwo mugambwe ubazwa igihugu. Inyuma yaho hatangurijwe umugambi wo guteza imbere igiterwa c'ivoka, hariho uwundi mugambi wo guteza imbere ubworozi bw'inkwavu wari usanzwe uhari, ariko muri ikino gihe utakivugwa cyane. Mbega uwo mugambi woba wagiriye he intege nke? Uwo mugambi w'amavoka ubwo wowe ntuzohavana ugenda akayombekero nk'uwo mugambi w'inkwavu? Hariko harigwa ingene kubera urabona urukwavu ugoroye nabi, ubwa mbere amaraso arinjirana ubwo nyene. Amaraso nyira nka George arabizi hariya za Gitega. Consanguinité urabona urumva utagize suivi ngo umenye iyi mfizi yavyawe nande, iyi nayo yavyaye gute, vyage urumva zimaze kwinjirana amaraso buca bujegera, bujegeye buca bumererwa nabi. Muga ndazi yuko ibi vyigwa bigeze kure, aho mbere bavuga yuko zoronka ibikwavu bishobora gushitsa ibiro 9, 8, 9, 10. Bariko baravyiga neza. Nico gituma ahubwo turiko turapanga kugira ngo ruzoba ari ubworozi bwa high level, bwo rwego hejuru, bwiza cyane. Hanyuma ati ivoka ntizova imeruko yeye. Oya, ivoka yoyo ndazi ngaha hariho n'amashirahamwe y'amavoka ari ngaha. Ndazi Green Gold, mwengo nababonye abiserukiye, n'iyindi Burundi Go Green n'izindi nababonye hajya. Harimo inguvu nyinshi mu ivoka. Ivoka mbere no babwira yuko tukibivuga n'abandi hanze baca bavuga bati tuzokorana, kuko twararavye. Ntimugire ngo ni igikorwa gito. Turavye intara zo nababwiye, itariki 30 z'ukwa kane, wa gatandatu wa nyuma kwa kane niho zotanga raporo. Intara zose ziriko ziraharura amavoka zateye. Turazi intara irenze miliyoni 10 z'amavoka. Ibiti miliyoni 10 mu myaka 6, kimwe cama ibiro 300, ni miliyoni 3 z'amatoni, ni miliyaridi 3 z'ibiro vy'amavoka kuri iyo ntara yonyene izoba yimbura ivyo. Naho wovuga ko 30 vyapfuye, 70%, zizoba ari miliyoni 2.100 z'amatoni, ni miliyaridi 2.100 vy'ibiro. Naho ikiro cogugwa 2000, ni miliyaridi 4000 yo kwinjira mu Burundi atahoraho ku mwaka. Muri iyi minsi twagiranye inama n'amabanki. Ivyo turabaza tuti mbega umengo abanyagihugu bavuga ko amahera mu mabanki atayariyo, naho mutakibajije. Hama ndababaza ab'amabanki, mbega nk'ubu ko mu myaka 6 iza hariho amahera ashika imiliyardi nka 3, imiliyardi 3000 azohora yongera ko kuyo twari dufise, muzoyakoresha iki mu mabanki ko azoba ari menshi? Baratwishuye, bavuze bati ca dutangwa kubaka amabarabara aho kuyasaba iburaya, dukoresha ay'iwacu mu kubaka ibarabara rya Makamba Sosumo, miliyardi 52 ukaca utora mw'ibanki ukazosubiza mu myaka 15. Urumva rero ikivoka, ivoka navyo no gishingira nta kirakomeye gose. Abene gihugu nako baduhumurize, abene gihugu bateye amavoka atagreffé baraje kubitubaza, tuba tubahumurize, tuba tugira umugambi mu mugambwe wo kwigisha abantu ku mutumba bagreffa amavoka, bagira ishyirahamwe ku mutumba bavyita ngo mu Kirundi bimisha, kwimisha amavoka kugira havuke ivoka dukeneye. Uwo mugambi rero nibaza yuko aba umunyamabanga ntunganyabisata ajejwe iterambere n'aba SP bari ngaha duce tutangwa kutegura ku buryo bitabaye mw'izone be ku mutumba, muga tugire ishirahamwe ry'abize kwimisha amavoka. Hama iryo shirahamwe rizokorera ubushake, mugabo tuzoshiramo yuko mu myaka 5 bataye kwimbura, iryo shirahamwe boriraba ryiza, dushireho basi n'amafaranga 10 ku kiro bazo baratanga kuri iyo shirahamwe, nta ngorane, kandi uzosanga ari akazi mu kandi niteka. Dushimire rero abo mu runani rw'amakoperative umugwiza umugwiza yo mu Kayanza yafashije kwimisha amavoka, iriko irafasha kwimisha amavoka yose yo muri Butanyerera, bafatikanije n'ishyamba rindi ryitwa Green Gold, naryo nyene riri mu mugambi w'amavoka. Ico ni niteka, ni n'ahandi nihaboneka abashobora kwitanga bitange kugira ngo ico gikorwa kizogende neza.